schooling along pati pini badak every school badak ahem along pini badak saruti kuning committee pen kepatir pipon pini mai cari pon mai bukai lapen central committee pen nangai sitong nun treasurer akhai rajan timung lapen no secretary lapen itu bokajan LA a president dan fund lapen central committee along alam jai sar puang tungdi lapen ale tu bang rapet ari sangho la partame dola lapen sisi long klem rapet lapen rongsar lapen pini beda kas tong lana phata ni di kadong ko jodo kadong si asong mate a party amhen pen kadak kas tong lake isi kopai kusin dili udampo kopi ma pulote APHLC a party kopi aposi pini arnian tame ke claim la pen kedam abangso akache song nilitung kangton dedet ma pulute APHLC akemang la hello karbi la pen itu nglong aso abangso kisung pen ke pajok japa nang tung kadu edang chini lo APHLC party pen ke batai ke thom mate thom an ke ruling government of Han Chitanu elo thong itengsi bangke MP thudulo itu majai sa phabi thudulo adundhu MLA election ta patai si thudulo APHLC party pen lapen hakun on hebjong kidamtang council election mate MEC election dame APHLC pen thudulo chidanulo kopi posi MP de chidandu nang tok ma pulute ini tung kita tang furki mo theklong lo kado wita chini lo ini tung Karbi Anglong lapen di Mahasau arar tung kachi toy dun MP Delhi parliament lo hempre ka bahap lam kani jedul anghong pik suet hal dak ti tengun set amin cepat tidak set tu hempre ka farbar lam kani jedul tu theklong laposi Chengsi APHLC peta 2019 ningka jai ka thar sar pali toy duna alang phan bahai duna hata company duna si ala sulta MP jai sar pali dulo lapen adun thu ilitung Karbi Anglong ke Assam district Assam state anusik laposi Karbi Anglong alo itung bangpli MLA do la bang pia MLA atum pham APHLC pen tojusi bang pia MLA paman si haladang assembly lo nili tumke nan tum asam adu nang dudunde itu ma phan belek handbrake nahi la pen hala constitution lo keto article 244 nang tum asam assembly adu nang chirai pino je Karbi Anglong pharma Karbi Anglong itu handbrake Karbi Anglong rada kari article 244 mate handbrake so otonom state labang so kiseng ye phan ke nitung Assam assembly pen nitung thangla nitung nangi pudunji alam avelu pulabang so haladak kapaninge dunje phan lapen haladak MLA do ana phan kapakundil dia phan MLA toy dunji pusi kidam tang ako MLA tadi tung kodulo lancho tengala ako kidam tang council election bangkela hello Karbi Anglong alo atop anu kapacing thurja bhan lapen no nitung ka tu wel thaglong lo je Karbi Anglong ilitung ke Sikshidula district lapen ke Sikshidula council tapos la bangso council long sono ke claim ko la bangso council long Sikshidula ron ben ke claim nang ko sono la bangso aron atte kenji prote Sikshidul pen si claim ko council long aphong congress atun dome council long pinang aningkan council milo ASDC ahuta council milo lapen non BJP ahuta council long anta dobong la office tamaya lang tu council long Sikshidul aron atten pen kiklen claim pen apo itu malong rielong non ha Bihar pen ke bang Bihari tumsi
latak long linang nam lo sakuri nang claim lo lapen bepar biha ke claim anda lang kum cerai de lo vote nang job lo election nang thur lo non biharia MEC hak popular constituency kapu impi saho le tuma lambe sa ko ame thanga a constituency lo hada ke biharia MEC